Hola, somos el equipo 1 que está conformado por Axel Ayala, Dulce Mancha, Darío Ramos y Fernanda González. Hablaremos sobre la problemática de la sobrepoblación. Presentaremos una visión integral de este problema y proponer soluciones. La sobrepoblación, un término que resuena a lo largo de los años y que hoy, más que nunca, exige nuestra atención. La población mundial está creciendo a un ritmo alarmante. En 2023, más de 8.000 millones de personas en el planeta. ¿Cuál es el impacto de esta sobrepoblación? ¿Cuáles son las posibles soluciones? Continuará mi compañera Fernanda con una explicación. La sobrepoblación es un término que va más allá de simples cifras. Es un fenómeno que ha ido en aumento a lo largo de las décadas. En este momento, la Tierra sostiene más de 8.000 millones y esta cifra sigue creciendo a un ritmo acelerado. Pero, ¿qué significa realmente la sobrepoblación? Lo explicará mi compañero Darío. La sobrepoblación, también conocida bajo el nombre de la superpoblación, es un fenómeno en el que el número de habitantes de un espacio en concreto es exageradamente elevado, lo que genera problemas económicos, de accesibilidad y salud, entre otros aspectos. Las causas de la sobrepoblación son diversas, pero se pueden agrupar en dos principales: el aumento de la natalidad y la disminución de la mortalidad. La población mundial se ha duplicado en los últimos 50 años y muchos especialistas esperan que siga creciendo en las próximas décadas. Este crecimiento tendrá un impacto negativo en el medio ambiente, la economía y la sociedad, un aumento en la demanda de recursos básicos como alimentos y agua y una presión sin precedentes sobre nuestros ecosistemas. Mi compañera Dulce Rubí nos explicará una de las causas de la sobrepoblación. La causa de la sobrepoblación es el incremento de la tasa de natalidad. Hoy en día podemos hablar de un número menor de muertes a nivel mundial. Esto a su vez genera un importante crecimiento de la tasa de natalidad en los países. De acuerdo con la Organización Naciones Unidas, cada minuto nace alrededor de 350 bebés en todo el mundo, y para esto hay algunas consecuencias a las cuales hablará mi compañero Axel Emil. Alguna de estas consecuencias es mayor tasa de desempleo. Como es de lógica, la tasa de desempleo de las zonas más pobladas suele ser mayor al resto del territorio debido al número de personas que compiten en sí para obtener un trabajo y poder disfrutar de una calidad de vida adecuada. La cual nos lleva a otra consecuencia, la cual es la delincuencia y actos vandálicos. Entre las consecuencias de la sobrepoblación encontramos la delincuencia y los actos vandálicos, los cuales se practican debido a la dificultad que muchas personas presentan para obtener empleos y en contraposición a la facilidad de obtención de recursos que visualizan en cometer sus crímenes. Estas fueron algunas consecuencias. A continuación, mi compañera Carol Rodríguez nos dará una serie de soluciones posibles al problema de la sobrepoblación. Estas son algunas de las soluciones. Estas soluciones incluyen educación sexual y planificación familiar, mejora de la salud materna e infantil, reducción de la pobreza, cambios en los patrones de consumo y un desarrollo sostenible. Para concluir, daremos nuestros puntos de vista. Desde mi punto de vista, la sobrepoblación hoy en día está extremadamente, valga la redundancia, sobrepoblada. Así que hay que pensar dos veces antes de traer a alguien a este mundo, hablando de un hijo nuevo, ya que si no tenemos los recursos necesarios, suficientes para sostenerlo, es mejor no hacerlo, ya que eso no vendría a sufrir. Sigue Axel de la Fuente. Mi conclusión sobre este tema de la sobrepoblación, delincuencia y de los actos vandálicos es que si planeamos traer un niño, si no lo planeamos puede ser muy difícil mantenerlo y darle una buena vida. Entonces solo vendría a traer dificultades a una familia. Para eso mejor es tener un hijo planeado y poder mantenerlo de buena manera. A continuación, mi compañero Darío Ramos Seguía va a presentar su conclusión personal. Se los dejo aquí. Personal sobre el tema de la sobrepoblación es que mientras más personas hay en el planeta, más consumo habrá, lo que significa que habrá más calentamiento global, lo que significa que el planeta va a sufrir mucho. A continuación, mi compañera Fernanda Maribel va a pasar a dar su conclusión personal sobre el tema. Como pudimos ver anteriormente, la sobrepoblación nos ha estado afectando a lo largo de los años. Y unas medidas para que esto acabe podría ser que solamente
se pueda tener un hijo por familia o dos, así como lo ha implementado China hasta ahora. Y a continuación pasará a mi compañera Dulce. Para mi conclusión es esencial encontrar el equilibrio que nos permita el crecimiento de la población de manera sustentable, asegurando al mismo tiempo la preservación de nuestro entorno y bienestar a las comunidades. Vimos en este video varias cosas y causas que podemos para mejorar y las cosas negativas de esta presentación. La sobrepoblación no es simplemente un aumento de cantidad de personas, sino una compleja red de desafíos, desde ciudades congestionadas hasta la presión sobre los recursos naturales. La sobrepoblación impacta nuestras vidas diarias de manera que a menudo pasan desapercibidas. Es un fenómeno que va más allá de los números, afectando la calidad de vida, la equidad y el medio ambiente. Para abordar la sobrepoblación implica una combinación de enfoques que van desde la promoción de la salud reproductiva hasta la implementación de las prácticas sustentables de diversos factores. La conciencia pública, la educación, la colaboración internacional son fundamentales para encontrar soluciones equitativas y sostenibles para garantizar un equilibrio entre la población y los recursos de nuestro planeta. En este video fueron dadas las consecuencias de la sobrepoblación y también cómo podemos sobrellevarla. Pero, ¿cómo pueden sobrellevar la sobrepoblación las comunidades pequeñas? Las comunidades pequeñas y los habitantes de esas pueden comenzar a comprender y planificar la familia y la educación sobre la salud productiva. Se establecen programas locales para proporcionar acceso a métodos anticonceptivos y servicios de atención médica, empoderando a las personas para tomar decisiones formadas sobre el tamaño de su familia. A medida que esta iniciativa toma fuerza, la igualdad de género emerge como un pilar fundamental. Las mujeres antes limitadas de sus oportunidades ahora tienen acceso a la educación y las oportunidades laborales. La correlación entre la educación de las mujeres y las tasas de natalidad se vuelven evidentes, y la comunidad ve una disminución gradual pero constante en el crecimiento de la población. Eso es lo que podría pasar si nosotros ya no tomamos como juego la sobrepoblación, porque esto lleva a muchas causas. Por eso hicimos este video informativo y espero que les haya gustado. Y recuerden, el futuro de nuestro planeta depende de nosotros. Debemos actuar ahora para prevenir las consecuencias de la sobrepoblación. Bueno, aquí ya nos llevamos 5 minutos. Ya no voy a hacer una. 1, 2, 3. No puedo. Hola, somos el equipo 1 que está conformado por Dulce Mancha, Axel Ayala, Fernanda González. Ya. Hola, somos el equipo 1 que está conformado por Darío Ramos. ¿Qué pasa? Las causas sobre la población son De desempleo, como es de lógica, la tasa de desempleo de las zonas más la cual nos lleva a otra consecuencia, la cual es la delincuencia y actos vandélicos. Entre las consecuencias de la sobrepoblación encontramos la delincuencia y los actos vandélicos. Queso. La sobrepoblación en este siglo está muy extrema. Entonces hay que empezar dos. ¿Qué? Sigue y lee. No se queda otra vez. Sigue Axel Jorge. Dale. Sigue Axel de la Fuente. Mi conclusión es un poco difícil porque al momento de valer Sobre el tema de la sobrepoblación, es que mientras más humanos, como por ejemplo en el 2023, que hay 8.000 millones de personas en el mundo que está volteada la pinche madre, está así,